Fáilte go chlár nua PLAIC is bhí sé buristin na Gaeilge agus tá mission seo cabhrúlaí bur meallach dhéanana tríd an stór iontach físeánna tá le fáil thiomh gréasáin fólam TG Ceathair. Chomála bheith réiteach caffé blasta go muchad customérí. Chlár an léineo ben muid a castar le dromadóir seapáise, de de mhór ilí na Gaeilge chomála go leor eile. Nis gur tús le chlár an léineo le físeánta chud bloc TG Ceathair ón trá imimethúirim. Srá a lorgin tuairimí ó dhéagóirí fudfad na tíre faoin na gud caitheamh aimsirí agus gacha bhfuil ar siúla na gud síolta persanta. Tuairimid ó dheas go círaí ar dús agus seo agaí Tomás. Is even an a bheith caint agus tá sé sin le feiceáil an sa. Ach fós, níl an targad go fásaigh a bríom an sa glob galf Gilorna. Táíon an cadíon gomórlam mar bí mé gcónaí ag tuairt aire duna tarasóirí, agus bíonn sé deas na scéalte a chluaisteant ó Stáit Mheiriceá, California, nua-fhilíochta, Texas. Is even lo bheith caint mar le cuasaí políochta. Fáin tú anna chuid duna daoine ó Mheiriceá agus bíonn siad ar an taobh dheis. Agus mar sin bíonn sé sais difriúil fáin tú taobh simúil den saol ach fáim taithí an daoine sin agus bíonn sé sin níos fearr ná na tips. Má ding tú mé is cinnte go bhfuil na tips deas ach fós bíonn taithí únta go gud. Ceapan go sé an tábhachtach do chultúir dúchas a chéilear agus tá an tá ar an gcuailméin an mo gá cultúir a chéilear. Nuair bhí mé níos óga thosaigh mé ag seaint na drumí seapánacha agus chuaigh mé ar scoil gach saithreann le daoine eile seapánacha in éireann chun an seapánaise labhairt agus eaglam agus mé ag fónaí sinna ceapan gur thug muis mothirí faoi deara go raibh cultúir eile aghain freisin agus bhí siad ag géirí muid a seo a chuig Gaelscoil agus go mbeadh an cultúir Gaelach a chéilear a freisin. Inis tá an chothrimíocht sin aghain idir na gá cultúir. Tá sé sin go hálann is brala mé. Yes, ceapan na colour cótábhachtach na sláinte. Rinne mé stadaréisiid an olaíog agus bhí mé an dúis den trascin was fearr sin main Gaeilge. De eilemíad go raibh colour cótábhachtach sin don meara sláinte dhéagóirí agus go háirithe nuair bíonn tribleid meara sláinte le dhéagóirí hena féin, fan sé bhain níos measa de sin. Agus le colour cinn sé ferbert ar de Incan agus de bhair sin déine sin ferbert ar de réalaíocht agus ruí mar sin a leithí. Tá sé cótábhachtach chuna méid sin colour oil, agus bhfuil an nach bíonn daoine leabhar fiú cótábhachtach leis an iscinóí. De dhéagóirí tá tú an creidir nachra tú ag leir 8 go 10 uair clín colour. Agus tá méid díach faoi sin ar an man ar inos, ní sé mór an tú fáim fiú 8 uair clín 8 go le, so bhím seach go sé uair clín an ihe. Agus sin 5 go ar mar lu féin. Ceapan go leor brethúnas an a díomh do chud cámh amsúra. Mar is málam sa bheith crochet agus déireann gach duine é sin sin rud a cínte déanaan do mama nó do bháim, níl tú ceapé sin a dhéanamh ag 7 díos, có ísteag déanamh sin. Just ní ceafam gur rud má é ghfuil daoine ag rá é sin faoi do chud cámh amsúra. Mar déanann sé sin domáiste go dtí de páirsantacht féin tíobh stiit agus sin ní tú gurí é dhéanamh níos mú. Bíonn gachtaín déanamh rudí difriúla agus sin bhí agla orthú é sin a rá le gach duine eile mar b'éidir ní hathnóí é sin leis do chuid cairde agus bíonn siad mar in áríre déanann tú é sin níor ceapna go dhéanfá é sin mar níor dúirt mise gur ra méid dása go dtí an bíonn caite. Mar ceap mé go raibh sé ní nóireach dom ach gomach daoine ag rá rudaí fuam ach nuair bhíon ag dása mo hín sábailte agus chun pordaach lom féin
is áit an dom gur féidir liom a bheith mé féin go ghlis go thomláin. So is áit compordach é dom cínte é. Sin feib is mó a hílam héan ná na feibna nuairsleinte go hairithe tá bunaithe leis na main socialta. Cruigeann siad neart feibna nuairsleinte costa le dulgar nó imní nó éan na corp. Bhíonn an daoine caiile le ar na main socialta agus chuann siad brú ar daoine yoga mééis héan an cuma céarna bheith orthu agus chuann sin lan brú orthu. Sílim héangur ar sin níos massa mórta an technoliaach nuag teachtamach fanar hial bheithu ná maithe an brú sin. Fai rud ag an alaíanna dul amach le a cardide nó fáil sport nó rud ag an alaíanna dit agus fáidir hial in na main. Réimse leathan daoine ógan sin, agus near tuairimí simúla acu go léir. Haine na dromí seapán is sin lumsa. Ach níl sam ceach ó fellúnach na bhachsid bheith á móla hartan seo agus be tríala bheith díal cafaí. Fánamid le téma an cheol inis. Ach ceol níos moile agus níos suaimhní an uair seo béidir. Agus omam a bheith sein. Béidir go chóla se becáin se hana ag Críost an Síol. Cé gur dána bhí an, chuir an Commodóir mór le rá Seán Ó Riada ceol leis. Bainnig í taine bheith seo. Nach raibh sé sin canta go hálainn, agus tionnlachan íomhann ar a grit nó ar a gláiseach mar a thugtar ar an Uirlis Mór sin scaite. Téma an grá bhíonn sin agus an fille ag léadú an grá atá aige go dhé. Tá sé an bríon téanais mar go muinte go tógáil brise gairid fógreachta. Ach náideanna go dearma go na míranna seo ar fad chomála go leor eile le fáil ar an suíomh gréasán fólam TG Ceir. Feice me bhí an gá vandership. Slán tamlín. Fáilte eis go PLAIC. An chlár na melling muid a chud gon stór fís an atá le fáil ar thiomh fólam TG Ceir. Nis chuirm is tús le páirte dó le beag an plé ar an ghear scéal An Cluiche Mór le hógaí ó céalachar. Tá me cinnte gon an scéal se léite ar scoil, ach tá fud an GA be TG Ceir a goil pléanna ar an scéal I bhuirim agalamh sport héis an Cluiche Mór.
Bé muid déanna play ar an scéal An Cluiche Mór, gear scéal a scríomh Ógaí Ó Ciaraidh a scailteach na rinne I bord láirge. Sa gear scéal seo, playann sé go leor go na téimí a bhaineann leis an spórt ach ar nua deacreachtaí a thorú. Is téime ilíoch atá leis an spórt ach bé go leor fóthaimí ó phléáin chomá. Rud amháin a hasan amach ná na charachtar. An scéalaí a hain agus bé muid déanna play is sketche drámaíochta chun breanú ar bhuachpointí an gear scéal seo. Bé mise mar láthir agus tá beagán in taithí am mar láthir spórt a chur agalamh ar léach na himmartha. Is bé mar chara donnacha a tuaircúnacham é sin íana. Ina dhé sin bé pléáin ar na charachtar, na téimí agus na tréithe a hagan na níos sa gear scéal seo. Cuid na tréithe a bhaineann leis an scéalaí ná chéchá cróga is sa bhíse. Duna harbheith láidir agus duna cliste. Feice tú chomá an súlamhánach a chéile chóiraic duna maslach, duna aineolach agus duna crua. Cluife ceanist an sco a bhí feiceann sin a barchan crócaí, agus nach ionintach an cluife gon slua a bhí a láthair. Bhí teannas le breathan sin a meas na nimróirí agus gan na cúlín atarab sa deire. Nach ionintach gur a leich na himmartha ranthe ar an lá mar bhí beagán in abhras faoi sin, ach tá sé linanis de leirtlin agus é ar an tíblina. Well, agus an léige láthair linanis agus sola dosin muid déanna play ar a glyfe, ba bhíon linn ar góhrón ó chrí a chur anúil ar bhást athair. Is cinnte gur se harbheith dachar tíocht amach ar a barc agus tá ardmhála tilse as a méidir rinne tú inne. Gur míle amach do bhaide, somí mothúcháin a bhí go manmh agus dead díreach caiilte seachtaí. Ar dhéiste gur anam dílis, agus a ríist, nuair tá muid a plé an chluife cá muid tosú sa chéad le ní acha sé mar bhí se basúla, is cinnte le de chéile cóireach a gaiimse an chéad chúl. Cecha ar wathaí tú ra tú faoi bhrú a tíocht amach sa darna le? Bhís harbheith nervhíseach an son le chluthe hiigme gur bhís ga chéine gur raibh dead caiilte ach mar a chunig sibh an son bhí an súil bhánach do bharcáil agus bhí sé mílsnach drohhéasach an son inmh ach lean me cóirle mar chreanálaí san bhainisteóra cóirle bheith agus bhil sesin dom díúisteach ar gluthe gan bacant leis a súla bhánach agus bine dhéanas agus de bhú sé. Well, níl dátar be ach gur aibre sé agus slua go 8 míle duine I láthair an seo haineo. Ní an atmosfér dochreite an sa neomh an chósásta an sa. Cluife iontach a bhí an agus tháinig muid cúpla sonc a bhí tucaí, bhí díochas, bhí díogras sa chluife, bhí beocht le harachtáil, sa chéad le agus sa darna le. An ceart ar fad agat agus cadarrá bhís idirthá chóirle an I mbeoin an chluthe sa marolais cho traumas bhí mo chrí agus dead díorch caiilteach. Tá déidir chéile agus an súla bhánach a caithreamach más slí, thug sé neart domgus rudnar hiic sé ná gur sé do an neartúgus a tuairt láideachta dom gabhah chluthe rud a chairigh go mór le an ceantáil bhuachaid. Lua tú chumá na maslaí an drochhanga a thulamid ón súla bhánach. Ní rudí deasa bhí áráige agus thuise in iad a chalín áine chumá agus go leor maslaí luite an sin chumá. Cechaí ar ghailse sin airt cechaí rotasan an leanús ráonn sin leis a glyfe. Chuir sé seo ferragorm ar dús báideach, tháinig smaoineh chuman san agus rud a bear le déanamh ná neart pógíní a héidir in a seo agus chuich me an túileid cúplabáta chomá agus ní móna sásta bhí sé gur mé díúisteach ar a gluthe agus ha súil go mór níos le gáirí ina fé leis na leis níos déanaí. Well, ganach deithniúid fáchaí sa chluife, tháinig aithre mór an agus an carta deara go bhfuair sesin. Tháinig agus bhí an carta dearach san tiltte go maithaige, bhfuil sé leis go bháin me agus in íosan nach maihan rud a níor chuir sé stopleom agus dairí leom scór cinú nach choáilte go déire agus bhuamar an chluthe in íosan.
scór iontacha bhí an agus ar maidir tú scór cinnenach mar níra a cúlín adrab sa deire. Chomhórdeachas ó chrí leat an bua tiltte agat agus tú mar hampaní na craobh. Gur míle maith do bhaide agus gandát bhí ní adjaminmh agus níon me deúd ar an lása íomhríist. Nach iontach an deis an á leirt le léocht na himmartha. Bé me ráis I gan second le rion analíse. Ná bógaí an áit. Is léir gur caiblint mhór idir ar luach agus an súlahánach. Chuir an láirithe ceistan na maithe tíre hééis an chluife, agus bhí sé Harbheith simúil a chu tuairimí áil hééis cluife chu crua leis. Tá me súil go mór le chuide dó eiceáil. Nis, seo ein Micheál Ó Ciaraidh ó bhéal bhín agus tá sé man agaibh an teachtain seo leis an gceoltar dhiamóg. Is léir ghfuil an sim ag gceoltar cumasach seo sa Gaeilge, agus tá sé le clúisteáil ina chud ceol. How do you work? Well, Ceol that's it, Cal. That's a wine, Ceol. Good shit to ask you why I'm sa earth a lame ac hurt of him nothing. So, especially Liam go hoistín, agus is ceoltar lánaim siad me. Agus tá me corfúm spéideal I gan amara. Tanin full hort lom one and slash le cuasaí cultúra, le cuasaí ceol, le cuasaí Teanga. Conas agus céinear chochaí tú do chuid sime a gursaí ceol mar sin. Stoil gur hosa me corsaím sa geol I dús na meán scoile. Bhín ceol thar timplór me gúnaí agus me fás níos cuas ceol tíre, ceol rock, popceol. Ach an sin, stoil me dús na meán scoile hosa me casa agus gur fuch me sús a guitar agus hosa me casa rinsór an jazz Jude, so meán scoile stoil. An mín tú ag sinim go leanamsreach nó an postpart amsreach atá an. So bhí me casa ceol go lánaimsre an seo I gcathair na gaiileh, rud ar sin a haíonn go mórlam. Ach bín rins rudí eile ar siúlam go páirthaimsre freisin, bud duinem rins aistrucháin agus rins scrúdathaireacht freisin, agus tainnig si sin go mór an freisin. Sílam gur omí deis fostíochta atá an niseán is Síol na Gaeilge. Má tá an Teanga ad, tá an neirid sin slite batha éagsúla a bheith a bheith had gohéasca sa lá tá Johan inéidean ach ní amháin inéidean ach chaillear má. Tá deisinaí an na Canada, tá bleis deisinaí san Eorop, agus níos fuide a géine ríist. Timppla downward tá daoine gur an Teanga ólam, tá sim ag daoine nar béarnaí iad sa Teanga, agus sílam inniu go bhfuil anluach go dó bainte sa Teanga. Is dótha go neartar go minic go dtéan cos mhór daoine óga ar lear agus éadsan ag dul ar eis imirce. Más tú an faoi olmhóirí seo. Is stoilm gur ba, rins chuile bhuine gus mo cháirde níl duine bháin acu nach bhfuil a caintear imimecht. Agus bocht a scéile, be chuile bhuine ar chóis lom sa láir na bheitidí aber I cuioine ar chháil thar lear agus an tír ágáil agus go láit cinn teile. Bánaide stoilm leis a gustas marachtála atá sa tír seo. Agus an payback a stoilm atá an agus aspa payback aber tá sa tír seo. Déitá an méid céine agad a cha san Astráil, America, Canada, ach beidir Síol níos sáirbh had agus rudí níos deise bheith háin. Más tú bhfuil aon cúis eile an seachas cursaí airgid a daoine óga ag feagan na tíre. Sílam go bhfuil cúpla cúis eile an.
Is dói lomsa agus feictar thomsa go bhfuil fún mór ar dhaoine óga chun is baisteoireacht. Tá úlhín an tub agus an dúil acu sa taistil I dtír se eile beidir rint obair dheonach a dhéanamh. Sílim gur álan ar rud sin agus go bhfuil tábhacht ar lethe baint le obair dheonach a dhéanamh dtír se eile chula taistil gan beidir mór an airige de bheithe agus de slí héine dhéanamh trí áirte chuí agus túra se sin sílim se tuiscint a bhhaid níos fearrchuid ar chóirsaí an tíl. Spochta scéala gur an neirid sin imirce ar siúil a measca drám óg sa lá tainne bhan. Ach an tíh eile an scéal, tá sé tábhachtach an deisina bheith acab an dam mór a ceall. Agus má siad pupcas le líamóg bhail ní bhéin teanga go le léag agus it a spaisteoireacht. Fearannis rá an-ghrá agus suime agus I teanga sin aine. Ahead na nua-fhilíochta Mhairtín Ó Direáin. Tá me cinnte golacha dáanta cluiste agus léite a go hána. Ach chun tuiscint chearta bheith idir dáin, cara tú tuiscint bheith idir an té a chur peann le pár. Prófílan is ein an ile Mhairtín Ó Direáin. Níos muinte a dúirt sé ach focail dhéanann Filíocht. Agus ar bhíimse héin léamh Filíocht níos déanam tal sláinte mar dear a bhfuil ábhar ag duine, bhfuil smaoine aige, ach mar bhfuil sé an dríocht nó mar gon Seán Ó Riada get bhaint asamsa, leis gumas atá ag rochail, agus núsáide bhain sé as focail, ní chun sé dríocht ormsa go háid. Rugu ahar na nua-fhilíochta Mhairtín Ó Direáin I gilrónán áran chun é na gaiileheh in níos ag de. Bhí cethir sa gláán agus ba é Mhairtín an duine ba hinne. Déanga ahar in níos ag 17 as deirtar gur ghuiil bása ahar go mór ar Mhairtín. Deir sé féin sa dán óigean ile gur sé ina bhuachal aisteach ciúin. Bhí sé gceist ag gghearfad tamil go racha sé le sagartocht a chur fliú mór níos ag fé cethir isteach ar an bland sin. D'oibre sé an nifig an foist I ngáilibh idir níos ag fé 8 agus níos ag 37, agus le linn na tréimhse sin chur sé airgid amháile chuig go bháthair ar an oileán. Ba aisteoir é chomh agus is omí dráma ar ghlach sé pórtán in airglan na taibhearcha I ngáilibh idir níos ag fé 8 agus níos ag 37. Bhog sé go bailá clia in níos ag 38, as fuair sé post sa ráin idir chuis. Ceapú é mar chlár athir le coláiste náisiúnta na nálíonn, átar oibre sé ó níos ag 18 go dtí níos ag 55. Gríosú chun pínarí sé tar éis dó freastal ar léocht I maide á clia agus é beag nach 8 bliain díis. Is scríbhnáirí I bhí na bhirstar tharcha chomá. I mná clíochhil mé léocht ó hórna gur gáis, chuir beidir chuir cum Filíochta mé, nó chuir Filíochta Micheál go háirid. An chuí gunta a bhétá rudará bhilíocht na bhétá rá brósta digan tú. Ceannaí sé bhí tú na hasatú scríb? Well, bhí mé beag nach 8 mbliana fiad, bhí mé 8 mbliana fiad beag nach scaiteagam nar has mé scríb. Bhí an saol tradiisiúnta mar bhain téma a chud Filíochta, as é tarint ar a óige héin an áireann. Dailte sé chun le geala in níos ag cearcha 2, agus dáanta in níor in níos ag cearcha 3, agus is omí gradam a brunú ar an díreánach le linn Héal. The Ocean Prize, donated by the FVS Foundation Hamburg, has been awarded for the year 1977 to Mr. Mhairtín Ó Direáin, Dublin. Fóise áine in níos ag cearcha 5 as bhí iní na bháin acu níomh. They had a great relationship. They were very much in love. I was always told not to bother him with anything. He had to be left alone to do his work, and he would be out in the garden or talking to the neighbours, or he had a lot of good friends in Dublin, and a lot of people from Aran, and that's where I visited him. Cha Mhairtín an bhliain dhearnach dá Héal san ospidéal, agus é dach altanis in aici le bairn na Gaoithe Bray. Fuair sé bás ar 19 sa bhí an bhharrta 1988. Is cinnte granní smú gceist leis bhile seo nach chud Filíochta, duine inspráideach a bhfuil an túfás filí spreachaí aige ó hin. Bei prófíl eile ein ile éagsúil amachchan seo.
Mas bíon libh leannacht réile se bhólam, is féidir libh súla chá siar ar a bhí seán sin a ríist ar híomh gréasáin fólam tíide ceathir. Chomá le gach mír eile atá sa stór staidéirein. Agus anú is féidir muid leanúnt ina meán hóisialta chomá. Bíon muid gnóthach ar X, Insta agus TikTok faoin ainm fólam tíide ceathir. Goidigh í web agus leannagín sin muid. Well sinna bhfuil weimse gon agran seo go PLAIC. Go dtí go gastar ar a chéile rísmuid, chuinnig í orí a placa ólais le fólam tíide ceathir. Slán go fóil.